Filipi bung 2. Khrih tangdornak le a maksaknak. Khrih thawn nan pehzom awknak ruangah nan nunnak a hnget cuang ih a duhdawtnak in nan hna a lo ngamter. Thlarau thawn pawlkomnak nan nei ih pakhat le pakhat parah zaangfah lainatnak nan nei a si lo maw? Cuti asile hitiin ka lo forh duh. Nan ruahnak hmunkhat seh. Duhdawtnak khalah pakhat le pakhat duhdaw aw ton uh. Nan thinlung le nan tummi khal bangrep aw sehla, cuticun lungawinak ka neihmi hi nan kimter sinsin ding a si. Mi nahsuahnak nei in mah ih zawn lawng ruat ih mah ih hminṭhatnak lawng hawl in zianghman tuah hlah uh. Pakhat le pakhat tangdor awk tonnak thinlung nei uhla, midang hnakin ka ṭha deuh tiah ziangtik hmanah ruat aw hlah uh. Nanmah duhnak lawng si loin midang in an hrangah a thupi bik ih an ruahmi kha a hmuhzia thiam ve uh. Nan thinlung put dan cu Khrih Jesuh ih thinlung put dan vekin siseh. Khrih cu Pathian sinak a nei ringring, asinain Pathian bang dingah hramhram in a tum dah lo. Cu ai-ah amah ih lungtho tein a sinak hmuahhmuah a taansan ih hnen-um sinak la tahratin minung ah a cang ih minung pianzia in a piang. Tangdornak thinlung a nei ih Pathian thu thlun in thinglamtah thihnak tiangin a tuar. Curuangah a sang bik hmunah Pathian in a cawisang ih hmin hmuahhmuah lakih cungnung bik hmin a pek. Cuti a si ruangah Jesuh hmin upatnak pekin vancung ih a ummi hmuahhmuah in siseh, leitlun le leihnuai ih a ummi hmuahhmuah khal in siseh, an khuk an bil ding ih Jesuh Khrih cu Bawi a si, tiah Pa Pathian sunlawinak ah an zate in an phuang ding. Arsi bangin tleu uh. Curuangah ka duhdawtmi ka rual le uh, nan hnen ka um lai ih ka thu nan thlun ringring vekin le cuhnak hmanin a thupi sawnmi cu nan hnen ih ka um lo caan khalah ka thu nan thlun ding hi a si. Rundamnak famkim nan ngahnak dingah ṭihzah le ṭhiaphah in ṭuan rero uh. Ziangahtile amah ih tumtahmi duh dingah le nan tuahsuak dingah Pathian cu nan sungah hna a ṭuan a si. Ziang nan tuah khalah phunzai rero lo le el aw rero loin tuah uh. Cuticun hi leilung tlun mi ṭha lo le misual pawl lakih a ummi nannih hi a famkimmi Pathian faate mawh nei lo le mithiang ah nan cang ding. Van ih arsi tleu bangin leilung mi lakah tleu uh. Nunnak thu nan phuan lai ah hin cubangtuk in tleu uh. Cuticun Khrih ni ah hmaihngalnak ka nei ding ih ka hnaṭuannak le teimak ka suahnak pawl hmuahhmuah hi a lak an si lo, ti a langter ding. Thahnak tuar in ka nunnak thisen hi nan zumnak Pathian hnen ih thawinak bangin nan pekmi parah toih a va si khalle, cumi cu ka lungawinak a si ko ding ih nan zate in cuih ka lungawinak cu ṭawm ka lo duh hai a si. Cuvek thotho in nannih khal in nan lungawinak cu in ṭawm ve uh. Timote le Epafroditas. Pathian in rem a ti ahcun nan thuhla tla ka theihnak ihsin tha ka ngah ding tiah beiseinak ka neih ruangah a rei hlanah Timote nan hnenah rak thlah ka tum. Amah lawnglawng hi ka thinlung i theitu le nanmah siaherhnak taktak a neitu a si. Midang cu anmah ih hrang lawnglawng an ruat ciar ih Jesuh Khrih hrang an ruat lem lo. Anih cu ziangtluk rinsan tlak a si ti cu nanmah rori in nan theihmi a si. Keimah thawn pa le fa bangin Thuthang ṭha hrangah hna kan ṭuan tlang ti kha nan hmu zo. Curuangah ka thuhla ah hin ziang bangtuk in thil a cang ding ti a fian vete in amah cu ka rak thlah ding ih keimah rori nan hnenah ka ra thleng cing thei ding, tiah Bawipa rinsannak thawn ka um. Cule kan unau Epafroditus hi nan hnenah rak thlah a ṭul tiah ka ruat. Amah cu keimah thawn hnaṭuan tlang le raldo tlang kan si ih keimah bawm dingah nan rak thlahmi a si. A nat thuhla nan rak theihmi kha a thinnuam lonak ah a cang ih nanmah ra tong ding a hngakhlap zet a si. A na ti men ding hman a si lo. Thizik ngaingai in a na, asinain Pathian in a zaangfah. Amah a zaangfah lawng si loin keimah khal i zaangfah ih ka hnen ih riahsiatnak tum sinsin a thlen dingmi ihsin i luatter. Curuangah nan hnen ih rak kuat ka duh cuangnak cu a si ih amah nan hmuh tikah nan thin a nuam sal ding ih kei khal ka riahsiatnak a cem ve ding a si. Amah cu Bawipa ih sungah kan unau a si ih lungawi aipuang tein rak cohlang uh. Amah bangtuk minung cu hmaizahnak pe uh. Ziangahtile Khrih hrang hnaṭuannak le nanmah in in pek thei lomi bomnak kha pe dingah a nunnak hman ruat loin a ṭuan ih a nunnak tiangin a cemzik a si.